ายนะ วันนี้บิวเชื่อว่าถ้าใครได้อยู่แล้วก็ฟังสวดจนจบนะ พรุ่งนี้จะมีปาฏิหาริย์เรื่องดีๆ เกิดขึ้นสำหรับทุกท่านนะคะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha มา อุ Namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī mama buddhassa svāhoma. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. Iti buddhassa suvaṇṇaṃ vā rajataṃ vā maṇī vā vatthaṃ vā pajjataṃ vā sabbe lābhā bhojanā ihi devatā cittaṃ āgacchanti svāhā. สาธุ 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 ขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังการสวดมนต์พรุ่งนี้นะคะ ขอให้ค้าขายของดี เงินเข้าปังๆ ปัญหาที่ติดขัด ขอให้มีทางออก ขอให้มีลู่ทางทางการเงินที่ดีนะคะ